Mereka itu adalah senantiasa melakukan ibadah kepada Allah pada lahir dan batin. Para arif bila mengatakan, "Belajar bukan sama seorang Syekh atau seorang Guru Mursyid, adalah belajar dengan setan." Orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri, duduk, atau dalam keadaan berbaring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi, seraya berkata, "Ya Tuhan kami." tidaklah engkau menciptakan semua ini sia-sia, maha suci engkau, lindungilah kami dari asap neraka. Segala puji bagi Allah yang telah memfardukan bertaubat, dan mengharamkan senantiasa berbuat kejahatan. Dan naik saksi aku, bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan naik saksi juga aku, bahwa Sayyidina Muhammad hamba dan rasulnya yang sebaik-baik pilihan, dan atas sekalian sahabat-sahabatnya dan keluarganya yang baik-baik dan mulia. Tarekat adalah sebuah jalan atau metode untuk menetapkan hati, dan menolak ragu raguan tentang mengamalkan wirid-wirid, mengamalkan zikir Allah, mengamalkan Al-Quran, atau ayat-ayat Allah yang ditahbiskan dengan hadir, yaitu, tentang menerangkan hafiat-hafiat dan cara mengamalkannya, dan juga perkataan para ahli sufiah tentang menerangkan adab, tentang persyaratan-persyaratan dalam bersikir Allah, Allah, dan juga menerangkan tentang silsilah, hingga sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan yang lain-lainnya. Semoga Allah selalu memberikan hidayah kepada orang-orang yang telah mengetahui dan mempelajari tentang tarekat. Semoga juga bisa bermanfaat bagi orang-orang yang telah mengamalkan tarekat dengan tekun dan bersabar. Dan dijadikan ilmu tarekat itu semata-mata karena Allah yang Maha Mulia. Maka tiada daya dan upaya selain Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, semoga kita dan keluarga selalu diberikan rahmat keimanan, rahmat keislaman, dan rahmat-rahmat baik yang lainnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarekat adalah sebuah jalan atau metode spiritual dalam Islam, cara atau hafiat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengikuti ajaran dan metode yang diturunkan dari seorang guru mursyid dan para ahli silsilah sebelumnya. Di dalam mempelajari tarekat, melibatkan pemahaman konsep tarekat, memilih tarekat yang tepat, mencari seorang guru mursyid yang mempunyai hak untuk membayar. Dan menjalankan amalan-amalan tarekat dengan sungguh-sungguh. Tujuan utama tarekat adalah membersihkan diri, membersihkan hati dari penyakit yang melekat, membersihkan pikiran yang kotor, mempertebal keimanan, dan mencapai hakikat dan makrifat tentang Allah yang sebenar-benarnya disembah. Setiap tarekat memiliki metode sikir, wirid, dan amalan-amalan tertentu untuk mencapai tujuan tersebut. Walaupun berbeda metode setiap tarekat, tetapi tetap satu tujuan yaitu, tujuan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah juga sudah menerangkan di dalam Al-Quran Surah Al-Ma'idah ayat 35, Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, carilah jalan wasilah yang mendekatkan diri kepadanya, dan berjihadlah berjuanglah di jalannya, agar kamu beruntung. Ayat ini menerangkan bahwa, Allah menyuruh mencari wasilah agar kita mengetahui cara mendekatkan diri kepadanya. Di sini juga, Allah telah berkata di dalam Al-Qur'an Surah An-Nahl ayat 43: "Tanyalah kepada ahli Sikrullah atau Ahlus Sufi, kalau kamu benar-benar tidak tahu. Sertakan dirimu kepada Allah. Jika kamu belum dapat menyertakan dirimu kepada Allah, maka sertakanlah dirimu kepada orang yang telah beserta Allah." Maka ia akan menyampaikan kepada kamu pengenalan kepada Allah. Manakah yang lebih besar manfaatnya apabila seseorang itu bertarekat atau tidak bertarekat? Dari keterangan para awliya Allah lebih besar manfaatnya seseorang itu bertarekat daripada tidak bertarekat. Allah berkata di dalam sebuah hadits kutsi "Ilmu batin adalah rahasia dari rahasiaku." Aku wujudkan di dalam kolbu hambaku, dan tidak ada yang bisa memberikan pemahaman tentangnya kecuali aku. Di sini menunjukkan bahwa ilmu batin tidak dapat disebarluaskan secara umum, karena itu adalah bersifat rahasia. Maksudnya adalah seorang guru mursyid tidak akan membuka suatu ilmu batin kepada orang yang tidak bertarekat. Dalam hal ini adalah bukan seorang murid tarekat. Ahnaf bin Kaisi juga mengatakan, barang siapa yang berbicara tentang ilmu hakikat sebelum ia ditanyakan, maka akan hilang dua per 3 nur ilmu tersebut. Hukum mengikuti tarekat adalah sunnah, jika tujuan mengikuti tarekat adalah untuk mempelajari sikir dan wirid secara khusus. Sebagian ulama menganggapnya fardu ain, atau wajib atas setiap individu. Jika tujuan mengikuti tarekat adalah untuk membersihkan diri dari sifat-sifat tercela dan menghiasinya dengan sifat-sifat terpuji atau tazkiyatun nufus. Secara umum mengikuti tarekat adalah mubah atau boleh selama tidak bertentangan dengan syariat Islam. Mengikuti tarekat membutuhkan kesabaran, ketelitian, dan keistiqomahan dalam menjalankan amalan tarekat. Guru Mursyid adalah pembimbing, penuntun jalan spiritual yang membimbing murid dalam memahami dan mengamalkan ajaran tarekat. Ketaatan dan penghormatan kepada Guru Mursyid merupakan kunci keberhasilan dalam tarekat. Guru Mursyid adalah orang yang memiliki sanat yang jelas, dan bersambung hingga ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tarekat bukanlah tujuan akhir, tetapi, merupakan jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jauhi tarekat yang mengajarkan hal-hal yang bertentangan dengan syariat Islam atau yang menyesatkan, dengan pemahaman yang baik dan bimbingan yang tepat, mempelajari tarekat dapat menjadi jalan yang bermanfaat untuk meningkatkan kualitas ibadah dan mendekatkan diri kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala, tasawuf merupakan sebuah ilmu dan pengamalan ilmu tersebut bisa dilakukan dengan bertarekat. Tujuan dari orang yang bertarekat adalah, untuk sampai atau usul kepada Allah. Namun sebelum sampai kepada Allah, maka manusia harus berwasilah dahulu kepada seorang walinya yaitu, seorang guru pembimbing, yang sangat silsilahnya telah tersambung hingga ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang bertarekat itu punya guru, gurunya punya guru, gurunya punya guru yang langsung bersambung kepada Rasulullah. Itulah pentingnya guru yang mutasil atau bersambung, sebab, apa-apa yang kita amalkan tetap dalam koridor keteladanan, yang sudah dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang belajar tasawuf namun dia tidak bertarekat, dan ada juga orang yang bertasawuf juga bertarekat. Keduanya memiliki pencapaian spiritualitas yang berbeda. Orang yang belajar ilmu tasawuf namun tidak dipraktekkan dengan bertarekat, maka itu akan menjadi sekedar pengetahuan teori saja, dan tidak mengalami pengalaman spiritual. Sementara mereka yang bertasawuf dan juga bertarekat, maka mereka akan merasakan apa yang diamalkan selama ini. Di dalam tarekat Naksabandiyah, bagi pemula ada rutin khawat atau menyepi 10 hari, 20 hari, atau mutawasid, dan ada yang 40 hari atau mentahi Dan di dalam Tarekat Samaniyah juga dipelajari tentang tawajuh, atau zikir hafi yaitu, menyendiri atau khawat Ini merupakan suatu latihan untuk mengosongkan hati dan pikiran Tujuannya adalah untuk mengikis hubungan dengan hal-hal yang bersifat duniawi sehingga hubungan yang ada hanya berfokus kepada Allah. Para ulama sufi terdahulu, juga melakukan khawat selama berpuluh-puluh tahun. Wahai ikhwan, para wali Allah, ulama, tuan-tuan guru, dan para arif bilah, tidak akan membuka suatu jalan sikir kepada orang-orang yang tidak bertarekat. Itu adalah sesuatu yang sangat rahasia. Seperti yang dijelaskan oleh Ahnaf bin Kaisi, barang siapa yang berbicara tentang ilmu hakikat sebelum ia ditanyakan, maka akan hilang dua pertiga nur ilmu tersebut. Bagi sebahagian orang yang hanya belajar dan ingin sampai kepada hakikat, tetapi melalui suatu bacaan atau sumber-sumber yang tidak bermanfaat, akan merugikan bagi orang tersebut. Yang didapat adalah sebuah ilmu bacaan saja, Tiada akan didapat sebuah nur dari bacaan tersebut Seperti contoh tentang zikir la ilaha ilah Allah, sepertilah bacanya Itu ditarik dari perut ke atas Ilah bacanya, ditarik ke kanan Ilah Allah, dihantamkan ke hati Dengan hentakan ilah Allah Ini diharapkan hati ini selalu ingat kepada Allah Seperti contoh yang lainnya juga yaitu Zikir nafas zikir kolbu, zikir sir, zikir huwaula. Hu adalah menarik nafas atau dikatakan nafi. Allah adalah mengeluarkan nafas atau isbat. Semua pengetahuan ini, apabila hanya dipelajari dari hasil membaca buku atau melalui media sosial, tiadalah arti bagi orang yang mengamalkannya. Nur atau cahaya yang didapat pasti akan bersumber dari jin atau setan. Para arif bila sudah mengatakan, "Belajar bukan sama seorang Syekh atau seorang Guru Mursyid, adalah belajar dengan setan." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.